Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, u'owai ami fefu ya'ahowu. Omuso dödögu, tola ufalukhaisi ami zui ba lala halöŵö Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias andre. Fao tola tabaso daroma li Lowalangi, mangandrö ita. Mangaröfi li döimö Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö, wondrorogöu ya'aga irugi iada'e. Ba omasi ndra'aga ma'angerönusi daroma liu, ma'andrö ena'ö be'e khöma wa'aboto ba dödö, ena'ö tola mafaluagö ba wa'aurima si ero ma'ökhö. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, si tobali angerönuada ma'ökhö, si no mufa'anö ba buku Renungan Wasiat, tehalö moroi ba zura Sinunö faza sara. Si tobali tuho ya'ia da'ö nikubaloi Lowalangi ba mofozu. Sia'a ni'angerönusida moroi ba ngawua si 3, imane ba da'ö, "Hulö geu sowua nitanö ba mbewe nidanö, zi manö. Sowua buania na inötö. Bulunia ba tebai aleu, ba hadia ia nifazökhinia ba mofozu." Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, so samösa niha sotöi Ditri, ya'ia andre pelari maraton. Ya'ia da'ö fahulösa ba wagohisa fa'aröu 42,195 kilometer. Fatua lö fao ia ba wahulösa maraton, ero ma'ökhö ilau fagohi ena'ö itugu abölö mbotonia. Itaria atage ia, itaria imane tödönia, "Bato manö wö'i, marase'ö." Ba hiza'i, i'abe'e'ö dödönia, wa ha sambalö irugi gamozua, irugi garis finish. Na atage ia, ilau molombase, ba aefa da'ö ifuli itohugö ilau fagohi. Ya'ami ira talifusö, hulö zi manö lala wa'aurida ya'ita niha Keriso. Gohitö dödöda tarugi ba gamozua, tarugi khö Nama. Ba hiza ba wa'aurida si ero ma'ökhö, ba itaria göi alau ita, itaria elungu lalada, itaria atage ita ba wanösö, ba oya ngawalö wanandraigö. Da'a nitanöda ba dödöda, ha sambalö tarugi gamozua. Ba tafati wa lö faröi Lowalangi wanolo ya'ita, wanuturu lala khöda, ba ibe'e khöda göi wa'abölö ena'ö tarugi gamozua. Ituturu lala satulö ba niha sangomasi'ö ya'ia. Ibe'e howuhowu ba niha sangerönusi daroma li ba zi ma'ökhö ba ba zi bongi. Hulö geu si tumbu ba zinga nidanö, mo'aro taw̃a'ania, mowua ba ginötönia, ba lö aleu bulunia. Fefu zoguna oi ibönökhi. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, da talulu ita nifatörö Lowalangi. Daroma linia ya tobali sanuturu lala khöda ena'ö tarugi gamozua. Si mane zi fao ba wagohisa maraton, da tabe'e ba duduma höröda wa ha sambalö tarugi zawatö dödöda nahia si so Nama. Böi adöni dödöda ba ngawalö wamaelungu, böi aombö dödöda na göna ita wanandraigö awö ngawalö gakaola. Börö Lowalangida ba no Lowalangi si lö faröi. Irorogö ba ifahowu'ö dozi niha sangata'ufi ya'ia si lö faröi ba wolo'ö daroma linia. Mangandrö ita. Ma'andrö saohagölö daroma limö si no farongogö khöma Ama, ba ma'andrö khöu nönö wa'aboto ba dödöma. Tolo ndra'aga So'aya, ena'ö ha sambalö ya'ugö zi tobali dötö naföma. Ba ena'ö göi ba wanönöröma lala wa'aurima ero ma'ökhö, ba faduhu dödöma wa si lö faröi ndra'ugö khöma. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ira talifusö ni'omasi'ö, irugi da'ö gangerönuada ma'ökhö, böi olifu ami wo subscribe, like, ba mifa'ema göi ba nawöda tanö bö'ö, ena'ö faoma ta'angerönusi daroma li andre. Ya'ahowu.